Cara sehat Anda hari ini. Pilek, batuk dan tenggorokan gatal adalah 3 dari sekian gejala umum infeksi. Untuk meredakan 3 gejala tersebut, ada beberapa ramuan herbal yang bagus untuk dikonsumsi dan bisa Anda coba bikin sendiri di rumah. Berikut ini 5 ramuan alami yang bisa bantu redakan batuk pilek dan gatal tenggorokan. 1. Teh jahe tidak hanya nikmat rasanya, tetapi juga membantu mengobati pilek dan batuk. Teh membantu mengeringkan hidung yang berair, sehingga mengeluarkan dahak dari saluran pernapasan. Jahe dikenal dapat meredakan flu dan gatal tenggorokan. 2. Campuran lemon, madu, kayu manis. Dalam setengah sendok madu, tambahkan beberapa tetes lemon dan sejumput kayu manis. Minum ini 2 kali sehari untuk menyembuhkan pilek dan batuk disertai gatal tenggorokan. 3. Susu dan kunyit. Kunyit memiliki antioksidan kuat yang membantu dalam mengobati banyak masalah kesehatan. Kunyit yang dicampur dengan susu hangat adalah cara yang populer dan efektif untuk melawan pilek dan batuk disertai gatal tenggorokan. 4. Madu dan air jeruk nipis. Minuman yang cocok untuk meningkatkan pencernaan dan sistem sirkulasi. Menambahkan madu ke air jeruk nipis adalah salah satu tips efektif dalam mengendalikan pilek dan batuk disertai gatal tenggorokan. 5. Berkumur dengan air garam. Berkumur dengan air garam efektif membersihkan partikel asing seperti bakteri dan virus pada saluran pernapasan sehingga dapat meringankan gejala batuk dan pilek disertai gatal tenggorokan. Semoga cepat sembuh dan kembali bahagia. Demikian cara sehat Anda. Nantikan cara berikutnya ya.